Nyob rau lub zos Qab Tsuas muaj ib tug ntxhais nkauj Hmoob, lub npe hu ua Kab Npauj. Nws tsis muaj txiv lawm, tshuav nws niam nkawd ib niam tub ua lub neej ntsuag no nyob xwb. Thaum Kab Npauj ua hluas nkauj nyob rau lub zos no, nws kuj tsis muaj kev nyuaj siab, nws nyob tau yam kaj siab lug nrog rau nws tej phooj ywg. Tiam sis ho tsis muaj txoj hmoo, Kab Npauj yug los tsis zoo tes zoo taw, tsis zoo ib yam li luag tej ntxhais. Ab, tseg ntev no kuv tsis tau muab kuv lub me cev no qoj, tsis tau thau kuv tej me txuj ci los siv lawm. Hnub no kuv sim thau coj los siv me ntsis seb. Cas hnub no es huab cua nim zoo ua luaj li. Thau tej me txuj ci los siv me ntsis tso. Mis dag tso hlo tib ua hlo, koj yuav tuaj ua tau dab tsi? Koj me ntxhais nkauj ntxawm twb cia dag tso lawm. Ua txhob li no, ua no tsis yog lawm. Tsis yog dog dig kiag nawb, tsis yog dog dig. Tsis yog dog dig kiag nawb, kuv tsis dog dig. Kuv tsis dog dig kiag nawb, kuv tsis dog dig. Koj muab tshais noj no, kuv tsis dog dig kiag nawb, kuv tsis dog dig. Ib tag kis no tsis ua tshais li kuv tsuas hnov yws luj loo nraum zoov nraud tas li tuaj xwb ne. Hnub no mas suab los zoo, a loos los zoo. Me Nkais, kuv mas yog ib tug neeg muaj a loos kawg kiag. Me Nkais, ces kuv niam yuav txawj yug kuv luaj li, yug tau kuv muaj a loos luag ntxhais ntxhi xwb tiag. Ntshe kuv niam yuav zoo siab heev li os lawm, vim yug tau ib tug ntxhais muaj a loos nquag nquag, ho muaj muaj li lais yam li yus thiab txawj txawj, qoj ib ce, cas fus los nim txawj ua thiab. Zoo siab tiag tiag li los. Maum Nkais, ab tsi na, kuv niam, cas koj kuv tau plhaw loj luaj li na. Pliag kuv poob plig na, tuaj tsis hais lus li, tau nco nthe kiag luag. Luag twb hu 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 qaj ntshua tas tsis teb li koj na. Cas tsis ua tshais, sawv ib tag kis no es ua tib lauj kaub mov cia xwb es. Tsis mus nrhiav dab tsi los wb noj, yuav mus teb na. Cas xij tuaj piav yub yeev nraum tej qab vaj tsib taug no xwb. Koj tsis paub hais tias luag tej twb mus teb tag, luag tej twb ua qoob ua loo tag tshuav wb xwb no los. Tsis pees li lauj koj. Niam, twb tsis paub nrhiav dab tsi noj na. Tsis paub nrhiav dab tsi noj kuv tshaib tshaib plab kuv thiaj li tuaj ua li no kom kuv txhob hnov tshaib plab na. Pliag no mas pais cuam zos Kab Npauj saib Kab Npauj lawv pais nrhiav rau qhov twg noj mas nrog lawv mus. Txhob yws tau thiab lauj. Tsis yog dog dig kiag nawb, tsis yog dog dig. Tsis yog dog dig kiag nawb, kuv tsis dog dig. Kuv tsis dog dig kiag nawb, kuv tsis dog dig. Tsum kiag koj tej me kev qoj ib ce ko, tsum kiag, tsum kiag, tsum kiag tam sim no. Ua cas es yuav mus hnov kuv tsis dog dig, kuv tsis dog dig nkaus xwb li los. Toog ntsej heev na. Aw, tsum kiag os. Kuv niam mas. Saib mus saib los kuj zoo thiab, saib mus saib los tej thaum mas cem cem neeg phem phem tej kuv niam no. Pliag kuv khiav mus yuav txiv kiag thab muab nws ua zaub mov nws noj tiag. Ab, cas niam cua yuav muaj hluas nraug thiab ntuj. Maum Nkais, koj tuaj los? Aw, tuaj los mas Kab Npauj. Hnub no koj ua dab tsi xwb os? Cas koj nim zaum tib tug me ntsoos ntsoos nraum qab tsib taug no na? Maum Nkais, kuv nyob xwb thiab os. Tab sis ib pliag no kuv niam kom kuv mus de zaub no, ib pliag no tej zaum kuv yuav mus de zaub xwb. Yog tias koj tsis ua dab tsi no, ib pliag koj nrog kuv mus yom? Ho yog, mus ces mus xwb los mas, tab tom peb tsis muaj zaub noj thiab, kuv niam mas cem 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 kom kuv mus nrhiav zaub kuv twb tsis paub mus nrhiav li os. Tab tom koj mus ces kuv nrog kiag koj mus xwb los mas. Maum Nkais, ua li ntawd ces wb nyob ib pliag ntawm no wb mus yom? Ok. Maum Nkais, ua cas koj a loos yuav zoo luaj li os? Kuv saib zoo li koj mas tsis txawj nyuaj siab kiag li tiag yom. Ua, Kab Npauj, muaj ib tug dej tsag tsag nyob ntawd zoo nkauj tiag tiag li os. Wb cia li mus ua si ntawd ib chim wb mam li mus na. Kuv yuav mus ua si ntawm tus dej ntawd os ntuj. Na, Kab Npauj, lom zem dhau li os, kuv tsis xav mus tsev li os, kuv xav nyob ntawm no xwb tiag. Npawg Nkais, txhob tsa heev heev tsam ces tus choj no los wb poob dej na. Lom zem dhau li os, txias zias xwb tiag. Npawg Nkais, xav kom lub neej no lom zem li no tag li xwb tiag yom. Kab Npauj, yog koj tsis yuav txiv ces wb hais tsis lom zem li no tas li tas li xwb los mas. Npawg Nkais, kuv yeej tsis yuav txiv li los mas. Kuv hais tsis yuav nrog koj nyob li no mus ib sim neej xwb las. Koj los tsis txhob mus yuav txiv thiab na. Txhob tias koj hais kuv es ob peb hnub koj nyiag mus kiag lawm ces koj maj kiag ntag. Ua li kiag os Kab Npauj, kuv yeej tsis muaj hnub mus li os. Nyob zoo os ob tug muam. Yus, koj tuaj dab tsi ntawm no? Hov tus muam, txhob ua li ko rau kuv, kuv dhau kev los kuv pom neb ntawm no, kuv los nrog neb tham lus ua si xwb, kuv tsis yog laib os. Tsis txhob ua li ko rau nws mas, tsum kiag tsis txhob ua li ko rau nws os. Tus muam, neb lub zos nyob qhov twg os? Tsis qhia qhia. Tsis yog kuv hais koj, kuv hais tus muam hnav tsho paj yeeb sab tod na. Xav hais tias koj hais kuv no. Rau kuv xiam ntsev tas li os ntuj. Os, tus nus, peb nyob pem lub zos qab tsua pem xwb os. Os, kuv tab tom yuav tuaj mus rau pem os. Es nej lub zos nyob ho deb no rau pem na? Os, peb lub zos nyob tsis deb los, koj mus lem tom ko rau pem ces twb txog lawm os. Os los, ua tsaug ntau na. Tus muam, es koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Kab Npauj no. Os, zoo siab tau paub koj. Kuv mus ua ntej lawm, ib pliag neb mam li lawv qab los. Ua li ntawd koj mus ua ntej ib chim wb mam li lawv qab los. Kab Npauj, pas tas pom koj nram kev, cia li nyiag nyiam koj lawm tiag. Puas tiag mas, ua cas hais tau muaj siab luaj li os? Zoo nkauj npaum li koj es yog piv xam hais tias kuv yuav koj no es koj puas kam os? Kuv ces twb tsis zoo nkauj li os. Tsis txhob dag dag, rooj teb no tsis muaj chaw khuam nej tej lus zoo kawg li na. Kuv hais tiag tiag li hos, yog koj kam yuav kuv hmo no ces kuv yeej yuav koj hmo no tiag tiag hos. Yaiv yaiv yaiv, cas yuav tham tau xu siab tag npaum koj li na. Nws hais cuag li lub ntiaj teb no muaj neb lawm xwb os. Neb tsis paub tias muaj kuv nyob ntawm no thiab no los? Maum Nkais, kuv yeej hais tiag tiag hos, kuv yuav koj tus phooj ywg no tiag tiag li hos. Yog nws kam yuav kuv ces npaj siab noj wb cov nqaij thiab haus pem xij lauj. Ne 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 ne, ntshe kuv tau hauv kaus hniav to tiag lauj zaum no. Ntshe yuav tau noj neb cov nqaij tiag tiag li lauj. Ces kav tsij npaj hauv hniav to na. Hais mas hais li os, tab sis koj yuav tsum nrhiav ib tug tuaj yuav kuv thiab kuv thiaj li kam kuv tus phooj ywg yuav koj na. Yog tias koj tsis nrhiav ib tug tuaj yuav kuv mas kuv yeej tsis kam kiag li ntag hos. Koj yeej zoo nkauj ntxim ntxim hlub heev li os. Txawm kuv tsis nrhiav los yeej yuav muaj ib tug tuaj yuav koj. Mus pw los nej mam nyob nej, nej tham qab zib dhau, kuv nyob nrog nej tsam kuv ntuav thiab. Me ntxhais, ntu teb tag hmo lawm tsis txhob nrog Hmoob nyob es kav tsij los pw los mas. Tag kis yuav mus hauj lwm ntxov hos, lub caij no khwv khwv li, txhob nyob lig lig tag kis thiaj tsis tsaug tsaug zog na. Aw, ua li os kuv niam, koj pw ntej ib pliag kuv mam li los. Kab Npauj, twb lig lig thiab ces yog koj kam yuav kuv ces wb mus yom. Mus los yeej tau kawg mas, tab sis kuv, kuv li cas na, kav tsij mus kiag xwb os. Kab Npauj, wb twb los tas li no yuav los txog peb zos los. Qhov ntawm no ces yog ntawm peb ntug zos. Puas yog? Kab Npauj, txhob mus kev dag dag li ko mas, ua zoo mus kev mas. Tub Koob, kuv yeej txwm mus kev li no. Txhob dag dag os, neeg loj loj lawm, mus kev zoo zoo mas. Tiag tiag li os Tub Koob, kuv yeej txwm mus kev li no puag thaum kuv nyuam qhuav yug los lawm. Txhob dag dag os, neeg loj loj lawm, mus kev zoo zoo mas. Tiag tiag li os Tub Koob, kuv yeej txwm mus kev li no puag thaum kuv nyuam qhuav yug los lawm. Ha, koj yeej txwm mus kev li ko? Yog kawg os, kuv yeej txwm mus kev li no. Ub, yog kuv paub tias koj mus kev li ko xwb, kuv tsis yuav koj li os. Tub Koob, tos kuv thiab mas, txhob ua li ko rau kuv. Tub Koob, Tub Koob es.